Iawn, wel, croeso i ddechrau chi i sesiwn arall yn y gyfres newydd o Ar-lên. Mae hon yn rhan o'r gyfres Ar-lên, sef Sesiwn Adolygu rhai o'r testunau Cymraeg uwchgyfrannol a lefel A, sy'n cael ei trefnu gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol ac adrannau Cymraeg Prifysgolion Cymru. Mi fyddwn ni'n recordio'r sesiwn yma. Dyn ni ddim yn eich gweld nag yn eich clywed chi gynulleidfa, ond mae croeso i'ch ddefnyddio'r bwtwm sgwrs os ydych chi am adael sylw. Cofiwch hefyd bod y sesiynau blaenorol yn y gyfres yma ar gael i'w gwylio nôl ar borth adnoddau'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Dyn ni eisiau wedi cael dwy sesiwn, dwy nofel sef Dan Gadarn Concrit a Blasu. Heddiw, dyn ni'n cael sesiwn ar Un Nos Ola Leuad, a dyn ni'n falch iawn o gael croesawu Dr Siwan Rosser, sydd yn uwch ddarlithydd ac yn ddirprwy bennaeth Ysgol Gymraeg yn Prifysgol Caerdydd. Prifais ymchwil Siwan ydy llenyddiaeth Gymraeg i blant a phobl ifanc, ac mae hi wedi cyhoeddi'n helaeth i'r perwyl hwnnw dros y blynyddoedd diwethaf, yn enwedig ar y berthynas rhwng llen plant a'r cyd-destun diwylliannol a chymdeithasol. Mae'n arwain modiwl ar lenyddiaeth plant yn Ysgol Gymraeg yng Nghaerdydd ac yn cyfrannu at drawstoriad o fodiwlau eraill. Siwan hefyd sydd yn arwain tîm golygyddol Llen Cymru, sef prif gyfnodolyn academaidd llenyddiaeth Gymraeg. Felly, heb yr agor o'r ragymydroddi, mi wna i drosglwyddo at y ti, Siwan. Diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr iawn. Diolch am y croeso ac am y cyfle i ddod ato chi. Allwn ni weld bod yna dipyn wedi ymuno efo ni prynhawn yma, felly croeso mawr i chi gyd. Dwi am droi rwan at rannu sleidiau ar gyfer y cyflwyniad yma. Iawn, felly, fel syniad Mari, Siwan Rosser ydy'n enw i, a dwi yma yn Prifysgol Caerdydd yn Ysgol y Gymraeg. Ac heddiw dwi am drafod rhai agweddau ar y nofel Un Nos Ola Leuad efo chi, fel rhan o ryw sesiwn adolygu wrth i chi baratoi ar gyfer yr arholiad llafar. Nawr, dyma chi nofel nath greu argraff fawr arna i pan o'n i tua choedran chi rhai blynyddoedd yn ôl erbyn hyn. Ac efallai bod darllen Un Nos Ola Leuad yn un o'r rhesymau pam y dales i ati i astudio'r Gymraeg lefel A, wedyn yn y Brifysgol, a gwneud gyrfa o archwilio llenyddiaeth wedi hynny. Pam tybed? Wel, am ni, dyma'r nofel gyntaf mi darllen yn y Gymraeg oedd wir yn dangos potensial llenyddiaeth fel ffordd i gyffroi'r dychymyg ac i gydio yn y darllenydd, i apelio at emosiynau, i chi deimlo fel sa chi'n mynd ar daith roller coaster o emosiynau yr dyrchafedig i'r tywyll a'r pridd hefyd. Felly, oedd yr ystod eang o brofiadau a theimladau ac emosiynau oedd yn clwm wrth y stori yma wedi creu argraff fawr arna i. Falle nad ydych chi yn teimlo'r un fath. Byddai'n ddiddorol petai ni'n cael y cyfle i sgwrsio ynglyn â'ch barn chi, a dyna gewch chi gyfle i wneud wrth gwrs yn yr arholiad llafar. Ond hyd yn oed, os nag ydych chi yn meddwl mai dyma'r nofel o'r erioed, y fantais i chi o fod wedi dewis y nofel hon i'w astudio ar gyfer yr arholiad llafar ydy mae yna ddigon i'w dweud amdani hi. Mae yna lawer iawn o nodweddion, arddull, thechneg, themâu, mae yna gymaint o bethau allwch chi drafod am y nofel. Chewch chi ddim trafferth yn yr arholiad. A beth dwi am wneud heddiw ydy helpu chi ddwyn i gof, felly rai o'r prif nodweddion yn y nofel yma, peth allwch chi dynnu arnyn nhw wrth i chi ymateb i gwestiynau'r arholwyr maes o law. Felly, beth ydych chi'n feddwl o'r nofel, mae pawb yn mynd i allu ymateb iddi hi. Felly, amcanion y cyflwyniad prynhawn yma ydy archwilio falle apel y nofel dros y degawdau, gan arwain at ystyried rhai o nodweddion techneg ac arddull y nofel. Dwi am ganolbwyntio wedyn yn rhan ganol ar arwyddocad y teitl Un Nos Ola Leuad yn benodol, a drwyddi draw yn cynnig rhai cynghorion i chi ar gyfer paratoi ar gyfer yr arholiad llafar. Dwi'n awyddus iawn i'ch gwahodd chi i ymateb i gymryd rhan yn y cyflwyniad yma hefyd. Felly, os ydych chi'n gallu lleoli'r botwm sgwrs, y chat ar eich dyfais, yna byddwn ni'n hapus iawn i weld falle rhai o'ch ymatebion chi yn ystod y sesiwn prynhawn yma. Felly, apel y nofel i ddechrau fel soniais i, dwi'n un o'r darllenwyr nath fwynhau'r nofel yn fawr iawn, a dydw i ddim ar ymhen yn hun. Mae hi cael ei chyfri'n gampwaith ymhlith nofelau y Gymraeg, yn cael ei chyfri'n aml iawn y gorau neu'r pwysica o blith nofelau'r iaith. Mi nath yr Wales Arts Review enghraifft, bleidleisio mai hon oedd y nofel Gymreig o'r erioed, felly yn y ddwy iaith yn Gymraeg ac yn Saesneg. Ac yn aml iawn mae'n cael ei henwi
yn uchel iawn mewn rhestrau o'r hoff nofelau Cymru neu'r nofel mwyaf dylanwadol i ni darllen. Os edrychwch chi ar golofnau yn papur yn nghylchgrawn golwg neu ar y wefan Cymru Fyw enghraifft. Mae yna nifer fawr yn cyfeirio at ei dylanwad hi. Ac yn sicr mae wedi ysbrydoli nifer o bobl i fynd ati i addasu ac i ymateb yn gelfyddydol i'r nofel mewn gwahanol ffurfiau. Ac wrth i fi gynnig rhai o enghreifftiau i chi rwan ar y sleidiau nesaf, dwi eisiau chi feddwl pam. Be ydych chi'n meddwl o'ch profiad chi o ddarllen y nofel yma, sy'n golygu 20 mlynedd a mwy wedi cyhoeddi'r nofel yma, ei bod hi'n dal i enyn ymateb. Felly, beth sy'n gyfri am yr ymateb yna, beth sy'n gyfri am apel y nofel. Felly, nodwch air neu ddau yn y blwch sgwrs wrth i chi'n edrych ar y sleidiau nesaf, ynglyn â y rhesymau pam mae hon yn nofel sydd wedi aros yn y cof yn profiad gymaint o ddarllenwyr Cymru. Dyma chi rai o'r addasiadau wedi bod ar ffilm wrth gwrs, yn 1991, ffilm Endaf Enlyn yn cyfarwyddo, ac yn fwy diweddar ar y llwyfan hefyd, mae yna nifer o fersiynau llwyfan wedi bod dros y degawdau ar ddiweddar eleni, a falle bod rhai ohonoch chi wedi gallu mynd i weld y perfformiad diweddara gan Theatr Bara Caws. Mae'r nofel hefyd wedi ysgogi artistiaid a cherddorion. Dyma chi Iwan Bala gyda'i waith celf o yn ymateb i'r llais, a'i hwn ydy'r llais, ac i'r agweddau mwy barddonol yn y nofel wrth iddo fo ddefnyddio yr adrannau ynglyn â Brenhines y Llyn Du ac yn y blaen ac ymateb i hynny. Ac mae Gareth Glyn hefyd wedi llunio opera yn seiliedig ar y nofel. Yn ogystal â hynny, mae yna gyfieithiadau sy'n golygu nad dim ond darllenwyr y Gymraeg sydd â mynediad i'r stori ryfeddol hon. Mae gael yn Saesneg fan hyn ar y sgrin, yn Eidaleg, Ffrangeg a'r iaith Bwyleg hefyd, ac mae'n debyg bod yna o leia 7 o gyfieithiadau hyd yn hyn. Felly, pam bod pobl yn teimlo gymaint o angerdd dros y nofel yma, fel bod nhw'n dymuno iddi hi gyrraedd cynulleidfaoedd newydd, bod rheina'n gynulleidfaoedd sgrin a ffilm neu'n gynulleidfaoedd mewn ieithoedd eraill. Felly beth yw hanfod apel tybed y nofel yma? Felly croeso i chi feddwl hyn rwan, felly ffordd i chi ddechrau adalw falle rha chydig o wybodaeth ynglyn â chymeriadau neu arddull wrth i chi geisio ffurfio ymateb. Dyna fysach chi'n neud mewn arholiad llafar ynde. Felly yn safbwynt i wedyn, falle rhai o'r pethau fyswn ni'n nodi sydd ei gyfrif am apel y nofel, yn bendant ydy'r cymeriadau. Yna rai sydd yn aros yn y cof yn rhyw olygfeydd gwybiog llachar o gymeriadau cofiadwy. Mae gennych chi ddisgrifiadau gafaelgar, dirdynol yn aml iawn o brofiadau ac o emosiynau yn enwedig y berthynas rhwng y bachgen a'i fam. Mae'r arddull, wrth gwrs yn drawiadol, faint ohonoch chi sy'n mwynhau'r dafodiaeth yn hi, faint ohonoch chi sydd yn cael falle y dafodiaeth ychydig yn rhwystyr o bosib, oherwydd mae hi'n nofel glywadwy iawn yn dydi, ac mae darllen tafodiaeth yn her, yn enwedig os nad eich tafodiaeth chi yw hi. Mae yna ryw aflonyddwch, mae yna ryw egni sy'n methu aros yn llonydd yma wrth i un atgof ddilyn y llall yn un llyfeiriant gwyllt. Ac mae'r adeiladwaith yna anarferol, ddim yn dilyn llinell daclus iawn yn chdi. Ac wrth i ni feddwl am yr elfennau yma, falle bod rhai dych chi hefyd wedi meddwl amdanyn nhw. Wrth i chi ystyried y nodweddion yma, be fyddwch chi'n neud wrth ateb mewn arholiad, fydde wrth gwrs gynnig enghreifftiau. Felly cofiwch gadarnhau ag cefnogi pob un o'ch pwyntiau chi gyda enghraifft benodol wedyn. A'r enghraifft benodol dwi am fynd ar ei hôl, neu'r nodwedd dwi am fynd ar ei hôl prynhawn yma, ydy'r adeiladwaith, ydy'r narratif, sut mae wedi cael ei rhoi at ei gilydd strwythur y nofel felly i ddechrau. Oherwydd fysa ni'n gallu treulio drwy'r nos yn trafod yr holl nodweddion gwahanol yma, felly dwi am ganolbwyntio ar un yn unig. Llawn ni ar drywydd yr adeiladwaith felly. Beth sydd yn anarferol am Un Nos Ola Leuad sydd yn cydio ac yn dal sylw'r darllenydd ydy'r wrth gwrs dydy hi ddim yn dilyn llinyn storiol arferol
na thaclus. Mae'n chwalu'r syniad bod naratif i fod i ddilyn llinell daclus o'r naill ben y llall. Mae stori arferol, ydych chi'n cael eich cyflwyno'r cymeriadau, mae yna rhywbeth yn digwydd iddyn nhw, ac wedyn mae yna rhyw ddatrysiad, rhyw ddiweddglo wedyn i orffen. Dyna'r math o straeon da ni wedi magu arnyn nhw o oedran ifanc iawn. Ond yn Un Nos Ola Leuad, da ni'n gwybod lle mae'r stori'n dechrau nac yn gorffen mewn gwirionedd. A dyma chi ddyfyniad falle fydd yn ddefnyddiol i chi gan y beirniad llenyddol John Rowlands, lle mae o'n disgrifio'r arddull yma fel arddull sy'n chwilfrywio, sy'n torri'n dameidiau man, felly, yn chwilfrywio llawer o'n syniadau ni am stori fel llinell unionsyth yn ymestyn drwy amser o A i B. Oherwydd nofel polyphonig yw Un Nos Ola Leuad sy'n cymysgu'r gorffennol a'r presennol blith drafflith, ac yn creu disgordiau a llafar wrth gyfuno ar ddilliau arisel ac aruchel gan ddad sefydlogi'r darllenydd. Sgwniad yr dyfyniad yna yn adleisio rhai o'r trafodaethau ydych chi wedi gael yn y dosbarth. Felly, yr ymwrthod yna gyda'r llinyn amser arferol, yr elfen polyphonig neu'r disgordiau, falle bod rhai ohonoch chi a chefndir cerddorol yn gyfarwydd â'r termau yma. Termau nid cerddoriaeth ydyn nhw, ond maen nhw'n arbennig o addas ar gyfer Un Nos Ola Leuad, oherwydd fel sonis i, nofel yw chlywed bron ydy hi, oherwydd grym yr iaith lafar sydd ynddi hi. Ond mae'n defnyddio nid un alaw daclus bersain drwyddi hi, ond polyphony a disgordia, hynny yw llawer o elfennau gwahanol yn ymwrthod ac yn tasgu'n erbyn i gilydd felly. Cymysgu'r gorffennol a'r presennol ac hefyd yr ardduilliau. Ydych chi'n bod yr elfen yna o'r iaith lafar, ochr yn ochr wedyn ar elfennau barddol beiblaidd hefyd. A be mae hyn yn neud wrth gwrs ydy apelio ato ni fel darllenwyr, oherwydd mae'n neud i ni weithio'n galetach. Mae'n rhaid i ni ganfod ein ffordd drwy'r drysni yma droson ni'n hunain. A da ni byth yn siŵr iawn lle da ni'n cael yn dad sefydlogi drwy wneud hynny. Ac elfen arall sy'n perthyn i'r naratif sydd yn achosi ni i aros ac i feddwl ac yn denu'n sylw ni, ydy bod y naratif yn chwalu'n ffydd ni, os liciwch chi, yn yr adroddwr. Na'r fel arfer mewn stori neu mewn nofel, mae ganddoch chi adroddwr dych chi'n gallu ymddiried ynddyn nhw. Hynny yw rywun neu lais neu dreithydd sydd yn adrodd beth sydd wedi digwydd. Ond yn achos yr nofel yma, da ni ddim yn siŵr iawn pwy sydd yn siarad. Da ni ddim yn gwybod beth yw'r amgylchiadau. Mae yna nifer o gwestiynau'n codi ynglyn â llais yr adroddwr. Felly mae ganddo ni adroddwr person cyntaf, oes, ond dydy o ddim yn ddibynadwy iawn. Mae o'n ddryslyd, da ni ddim hyd yn gwybod pwy ydy o, beth ydy enw fo, y pethau mwyaf sylfaenol amdano fo, am ei hunaniaeth o, da ni ddim yn cael yr ateb i hynny. A mae hynny'n creu tensiwn wedyn wrth gwrs. A mae yna gyfle i chi feddwl yn synoptig yn fan hyn ynglyn â'r naratif, a'r llais yma, a llais yr adroddwr. Falle sa chi'n gallu cymharu â nofel fel Blasu, sydd hefyd yn y person cyntaf, ac sy'n adrodd hanes Peggy gan fwyaf, hanes i bywyd hi ydych chi'n gael drwy'r nofel hon. Ond, yn ytrach nag un llais, un adroddwr, beth sydd ganddoch chi ydi nifer o leisiau, a da ni'n dod i adnabod Peggy a'i hamgylchiadau hi, drwy gyfrwng y bobl sy'n ni hadnabod hi. Felly nid un llais sydd yma, ond sawl llais. Neu felly os chi'n gallu cymharu gyda nofel sydd ddim yn y person cyntaf, nofel sydd yn y trydydd person, enghraifft Dan Godon Goncrit, lle mae ganddoch chi adroddwr holl wybodus fel pe bai, yn adrodd beth sydd yn digwydd o chydig o bellter felly yn wahanol i'r person cyntaf. Ond beth sy'n ddiddorol am Mihangel Morgan wrth gwrs a'i nofel o, ydy mae o'n creu dryswch mewn ffordd wahanol. Bod y naratif yn daclusach os liciwch chi, mae'r hyn sy'n digwydd yn y nofel yna, y digwyddiadau mwyaf anhygoel ac afreal, yn golygu bod ni'n cwestiynu yr hyn sydd yn digwydd drwy wneud hynny. Felly, sylwch yn ofalus iawn ar yr arddull mae yr awdur yn ei ddewis mwyn adrodd y stori. Pa fath o lais neu pa fath o leisiau sy'n cael eu
clywed. Oherwydd drwy'r lleisiau yma, da ni'n cael yr elfen yma o densiwn, ac yn enwedig yn Un Nos Ola Leuad. Mae yna gwestiynau cyson yn codi ynglyn â'r darllennu, ynglyn â'r awdur, ynglyn â'r adroddwr. A mae hynny, wrth gwrs, yn un peth sy'n yn denu'n diddordeb ni. Fel darllenwyr wedi, da ni eisiau darllen ymlaen oherwydd, da ni eisiau deall mwy am y llais dryslyd yma sydd yn apelgar, ond eto ar ryw hanes trist iddo fo hefyd. Felly, da ni eisiau gwybod yr holl atebion i'r cwestiynau, a dyna pam da ni'n dal ati i ddarllen. Felly, mae hi nofel sydd ddim ar ryw strwythur sy'n daclus iawn, mae'n dryslyd, mae'n ansefydlog, da ni fel darllenwyr ddim yn siŵr iawn ble yda ni ac yng nghwmni pwy yda ni. Felly, bod strwythur y naratif a gais yr adroddwr yn ein dadsefydlogi, fyswn i ddim yn mynd mor bell a dweud bod hi'n nofel fler nac yn nofel ddi-amcan. Mae yna ryw fath o drefn arni hi, ac mae yna'n sicr rhywbeth gan yr awdur i'w ddweud, ac mae wedi dewis y strwythur ansefydlog anarferol yma mwyn gallu datgelu rhywbeth arbennig iawn, o'n i drafod hynny nes ymlaen. Felly, un peth sydd yn rhoi rhyw fath o strwythur, rhyw fath o drefn ar y cyfan ac undod i'r gwaith yw'r elfen hon, sef Y Nos Ola Leuad. Yn deitl i'r gwaith wrth gwrs, mae yna arwyddocâd ar sawl lefel i'r lleiad. Nawr, unwaith eto, mae croeso i chi ddefnyddio y botwm sgwrs, y chat, mwyn cyfrannu os hoffech chi, ac meddwl bod beth sy'n dod i'ch meddwl chi rwan, wrth weld y darlun yma. Gyda beth ydych chi'n cysylltu'r lleiad? Pa fath o emosiynau, pa fath o brofiadau tybed? Falle bod rhai ohonoch chi'n mynd ar drywydd straeon arswyd neu ffilmiau arswyd, straeon ysbryd o bosib. Pethau sydd yn cyfleu elfen o drychiolaeth neu o fraw. Falle bod rhai ohonoch chi'n mynd ar drywydd yr elfen orffwyll, oherwydd y cysylltiad oesol hwnnw rhwng y lleiad a gorffwylltra, sydd hyd yn oed yn y gair, wrth gwrs, lloerig sy'n dod o'r gair lleiad am y lloer ar un peth yn Saesneg. Felly meddyliwch chi am y pethau sy'n gysylltiedig â'r lleiad, ac wedyn meddyliwch, wel, faint o'r rheina sydd yn berthnasol i'r nofel hon. Pam mae nofel am Un Nos Ola Leuad yw hi, nid am un prynhawn braf o heulwen, enghraifft. Bydde hwnna'n nofel wahanol iawn yn bydde. Felly, yn safbwynt i, falle dyma rai pethau sy'n dod i'r meddwl wrth ystyried arwyddocâd y teitl. I ddechrau, fel teitl, mae yn gosod rhyw gywair arbennig i'r gwaith. Mae yna adlais, mae yna rhyw atgof o straeon a penillion gwerin yn y teitl. Un Nos Ola Leuad, beth ddigwyddodd, pa fath o antur neu drychiolaeth a welwyd. A mae yna bennill enwog iawn i blant sy'n o'r rhian gerddi, lleiad yn olau, plant bach i'w chwarae, lladron yn dŵad dan waith sanau. Pennill bach reit rhyfedd a deud y gwir, yn dydi, yn cynnig darlun reit bizar o ladron yn gwaith sanau wrth fynd o amgylch ar Noson Ola Leuad. Ond mae'r elfen yna o fraw, o chydig, chi'n meddwl bod hi'n Noson Ola Leuad, a bod yna ladron o gwmpas, ond mae hynny'n cael ei liniaru, wrth gwrs, gan yr hiwmor, gan yr hwyl o feddwl i bod nhw'n gweisanau yn hytrach na gwneud drygau, falle. Felly mae'r elfen yna yn fy nghof i wrth i mi weld a chlywed y teitl Un Nos Ola Leuad. Beth arall mae'r teitl yn ei gynnig, beth arall mae Un Nos Ola Leuad yn ei gynnig, ydy cyfnod o amser penodol. Mae hyn yn bwysig iawn i strwythur y nofel. Mae'n cynnig ffiniau i'r digwyddiadau, sy'n golygu bod na ddechrau canol a diwedd, mor gymysglyd ag gymaint o symud nôl ymlaen sydd yn y canol. Mi ydyn ni erbyn diwedd y nofel wedi dod i ddallt bod ni yn dilyn taith ar un noson arbennig, un noson o oleuni, o olau lleiad. Felly, da ni'n dilyn taith y cymeriad ar y noson hwnna, ac ei atgofio na wedyn sydd yn golygu bod yr amser yn neidio yn ôl i'r gorffennol a'r presennol. Fel awgrymu sy'n gynharach, mae yna symbol yma hefyd wrth gwrs sy'n cysylltu ag un o themâu mawr y nofel ynglyn â iechyd meddwl. Cyswllt oesol fel ni'n sôn ynglyn â sydd rhwng troadau'r lleiad a gwellgofrwydd
Mae o yn yr iaith Saesneg efo'r gair lunar yn deillio, neu'r gair lunacy a lunatic yn deillio'r gair lunar, a'r lloer wedyn yn rhoi ni'r gair lloerig, rhywbeth ynfyd, rhywbeth hirt ac yn y blaen. Felly mae'r elfen yna o gysylltu'r lloer, gysylltu'r Un Nos Ola Leuad yma gyda gwallgofrwydd, gyda ymddygiad sydd yn groes i'r hyn sydd yn cael ei gyfri yn ymddygiad arferol felly. Ac mae hefyd yr Un Nos Ola Leuad yma yn ddyfais. Mae'n ddyfais, yn dwi'n golygu rhywbeth sy'n gwneud i rhywbeth ddigwydd, felly yn hytrach na fel symbol. Ond mae'n ddyfais sy'n caniatáu i'r awdur archwilio agweddau tywyll, agweddau mwy sinister, gorffwyllter ac yn y blaen. Felly mae'n rhoi'r cyfle yna, mae'n agor y drws i'r awdur i archwilio yr agweddau yna ar y seici ac ar ymddygiad pobl. Ond hefyd mae'r Un Nos Ola Leuad, yr elfen yna o blentyndod ac o hwyl ac o asbri hefyd, o egni plentyndod hefyd yn y ddyfais hon hefyd. Felly mae yna elfennau lu sy'n golygu bod y teitl yma yn hynod o briodol ar gyfer y nofel dan sylw. A beth hoffwn ni wneud nesaf ydy archwilio, wel, o ddewis Un Nos Ola Leuad fel ffram os liciwch chi ar gyfer y naratif yma, be mae hynny'n ei olygu ydy bod ni'n gweld pobl y pentra, nid ar ei gorau yn ngoleuni'r haul, ond ar ei gweitha yn nyfnderoedd nos yn dydyn. Felly, be nawn ni nesaf ydy edrych ar rai o'r bobl hynny a'r ffordd maen nhw'n cael i portreadu. Da ni'n gweld nhw dan olau'r lloer, felly, y bobl yma sydd o'i coia o'r tudalen cyntaf da ni'n clywed amdanyn nhw. A da ni'n cael yn cyflwyno nid i gymdeithas drefnus waraidd, ond i gymdeithas aniben, afreolus, lle does o neb fel petai nhw'n dilyn rheolau arferol. Ac beth sydd ganddo ni yma mewn gwirionedd falle ydy Caradog Pritchard fel awdur yn y 1960au, ac oedd yn gweithio ar hon am rai blynyddoedd cyn hynny wrth gwrs, felly yng nghanol yr 20fed ganrif, mae Caradog Pritchard yn adweithio i'r darlun delfrydol oedd yn arferol ar y pryd ynglyn â'r werin Gymreig, y pobl Cymru. Oedd yna duedd i ramantu am bobl Cymru mewn llenyddiaeth Gymraeg, duedd i weld dim ond daioni yn y bobl, yn y werin felly, a mae'r gair gwerin yn dod i gynrychioli math o bobl ddyrchafol, foesol, barchus. Ac na i roi un enghraifft i chi o'r math o lenyddiaeth dwi'n sôn amdani. Dyma chi un o defnyddio'n crwys, un o feirdd poblogaidd dechrau'r 20fed ganrif. Yn 1920 yn canu telyneg am Garu Cymru. Ac wrth i mi ddarllen y bennill, dwi am i chi sylwi ar y ffordd mae o'n disgrifio'r werin. Eto, croeso chi ddefnyddio'r botwm sgwrs i ymateb os ydych chi'n dymuno. A dwi eisiau chi feddwl am yr ansoddeiriau a'r delweddau sy'n cael eu cysylltu gyda'r werin. Rwy'n caru ei gwerin ddirodres o'r bron, henfonedd y bwthyn to cawn. Nid cyfoeth y ddeiar a rannwyd i hon, ond golyd o ddisg ac o ddawn. Does efail na melyn, nac eilwyd gyffredin, lle nad yw athrylyth ar gollen ei gwaith. Dyw gatfo fy mwerin, hen werin y graith. Nawr te, yn fan hyn, fe gewch chi felly darlun arbennig a nodweddiadol o'r cyfnod o bobl Cymru, o'r werin Gymraeg felly. A sylwch ar yr ansoddeiriau ag ati, beth sydd yn eich taro chi tybed. Felly'r gair dirodres sy'n golygu heb ffys, heb ffwdan, yn ddilol, pobl sydd ddim yn dangos eu hunain felly, pobl dawel, ddimhongar falle, gwerin dirodres, sy'n byw mewn bythynod, to cawn, to gwellt, felly bythynod cyffredin. Felly pobl syml, pobl y bywyd syml, nid cyfoeth, nid oes ganddyn nhw'n cyfoeth y ddeiar, dyn nhw ddim yn bobl gyfoethog, ond eto, bydych chi'n sylwi, hwyr bonedd. Maen nhw'n fonheddig, nid yn yr ystyr faterol bod ganddyn nhw gyfoeth mawr, ond yn yr ystyr i bod nhw yn ymddwyn yn fonheddig. Yr hyn sydd ganddyn nhw'n lle arian parod yn lle cyfoeth materol ydy gwybodaeth, disg, adoniau,
yn yr efail a'r felin, ym mhob aelwyd gyffredin, ym mhob man drwy Gymru, mae ganddoch chi bobl gyffredin sydd yn grefftwyr ac mewn gwirionedd yn athrylithwyr, yn athrylithgar, felly. Nid yw athrylith ar goll yn ei gwaith, hynny yw, maen nhw'r elfen yna o genius, felly, yn y bobl gyffredin yma, fe gewch chi athrylith y genedl. Ac mae hyn yn golygu does o neb gwell, felly. Felly, pa fath o werin sydd ganddo ni yma, sut ydych chi'n disgrifio'r werin yma? Yn arwrol, falle? Wedi dyrchafu yn waraidd, yn civilised, felly, yn ddeallus, yn weithgar, yn gweithio'n galed, yn falch, bod nhw'n dlawd, maen nhw'n falch ac yn bonheddig, ac yn barchus uwchlaw dim byd. Felly dyna'r math o ddarlun oedd yn gyffredin, a'r math o ddelweddau oedd yn gyffredin am bobl gyffredin Cymru yn hanner cyntaf y 20th ganrif. Ac fel awgrymesu, mi fedrwn ni ddarllen Un Nos Ola Leuad fel adwaith i hynny. Bron fel petai'r awdur wedi cael llond bol, wedi laru ar y delfrydu, ar y rhamantu yma. Ac mae o am ddangos gwerin o fath gwahanol iawn. Lle meddyliwch chi rwan am y cymeriadau gewch chi yn Un Nos Ola Leuad. Pwy sy'n dod i'r meddwl tybed fel enghreifftiau o bobl sydd yn adlewyrchu'r darlun mwy tywyll, mwy sinister gawn ni ar y werin Gymreig. Wel, dwi'n cymryd yr enghreifftiau yma o'r benod gyntaf yn unig, sy'n dangos i chi gymaint o gymeriadau a gymaint o amrywiaeth sydd i'r nofel yma o leisiau chymeriadau. Prifysgol i ddechrau. Dach chi'n cofio pa fath o ddarlun gawn ni ohono fo yn y tudalennau cyntaf a'r ffordd mae o'n ymddwyn. Nid arna ni oedd y bai pan ddaru Prifysgol yn studo ni. Lle gewch chi yn yr paragraffau agoriadol yna ddarlun o ysgolfeistr sy'n colli rheolaeth yn llwyr, sydd yn curo plant yn ddidrigaredd, ac mae yna elfen o gamdriniaeth rywiol yn cael ei awgrymu hefyd yn y ffordd mae'n arwain rhai'r merched o'r ystafell hefyd. Felly, dyna chi ymddygiad hollol wahanol i'r werin barchus oedd yn pennill crwys wrth gwrs. Pwy arall ywch chi yn y pennill gyntaf, yn y benod gyntaf? Mae Moi ac Uncle No Moi, felly bod nhw ddigon parchus o llaw flaen pobl, ond pan oedden ni'n sleifio hi drwy drws, be glywson ni yn sgrech fwyaf ofnadwy gan Mam Moi. A ydych chi'n cofio beth sy'n digwydd? Mae'r ddau ohonyn nhw am yddfo'i gilydd, cyllyll yn bygwth i gilydd, mae trais domestig frawychus. Mae'r bechgyn yn gorfod bod yn dyst i hynny yn y penodau cyntaf. Wedyn fe gawn ni, nid yn unig yn y cartref y trais yma, ond ar y stryd hefyd, No Morris Llan a Bob Roberts Ceinant yn waldio i gilydd fel wn i'n be ar ôl bod yn y Bluebell. Chi'n awgrymu y cysylltiad yma rhwng trais a alcohol a meddrod hefyd. A Frank Beehive wedyn, fo a Grace Elin Siop Sgidiau yn gorfedd ar ei hyd wrth fôn coeden. Felly nid bod cyfathrach rywiol yn ei hun yn bechadurus yn fan hyn, ond dyle'r ddau mae ddim bod wrth i'n gwneud y hyn maen nhw'n wneud, oherwydd mae'n briod ac yn y blaen. Mae yna elfen yma o beidio dilyn rheolau moesol arferol yr hyn mae disgwyl i'r gymdeithas i'w wneud. Felly mae yna ymladd ar y stryd, ymladd yn y cartrefi. Mae yna gam ddefnyddio a cham drin yn digwydd ym mhob man. Ac erbyn diwedd y benod yna, be gewch chi? Ond cyfeiriad at hunanladdiad ac at orfod mynd i'r seilan. No Moi yn cyflawni hunanladdiad, Ginny Bach Pencau a Catrin Jane Lonisa yn cael ei gyrru i'r seilan. Lle edrych ar y werin yna, pa fath o eiriau tybed sy'n dod i'ch meddwl chi? Beth sy'n cael ei ddarlunio yma yn wahanol i'r werin ddyrchafol yn pennill crwys? Mae'r cyfan yn awgrymu cymdeithas lle mae trais yn arferol, yn digwydd bob dydd ac ym mhob man. Mae yna gam ddefnyddio awdurdod, chymod ysgolfeistri ac yn y blaen. Mae yna greulondeb bob dydd at ei gilydd yn fan hyn. Effaith meddrod, awgrym hefyd o dlodi wrth gwrs, mae chi'n gymdeithas dlawd, a bod effeithiau'r clodi yn gyrru pobl i'r eithaf, i'r ymylon. Mae yna gamdriniaeth emosiynol, seicolegol a rhywiol
y gam ymddwyn, gwerin o fath gwahanol iawn, gwerin anwaraidd, anarwrol, nid esiample i'w dilyn ydy'r bobl yma, ond darluniau gofrawychus o ymddygiad ar ei weitha. Ond eto, mae yna gymaint o egni yn y disgrifio. Mae o yn gwneud i chi fod eisiau darllen ymlaen a gwybod mwy am beth sydd wedi digwydd a pam mae pobl yn gwneud yr hyn maen nhw'n ei wneud. Felly mae pobl y pentre yn cael ei darlunio felly yn y nos yn dydyn, dan olau'r lleiad, dan olau'r lloer, ac felly i ffeileddau nhw sy'n cael i pwysleisio. A pan ydych chi'n meddwl am eto arwyddocad yr Un Nos Ola Leuad yna, y ffram mae Caradog Pritchard yn ei roi yw'r nofel gyfan o ran symboliaeth ac hefyd o ran llif y narratif a'r ffordd mae'n gallu rhoi strwythur o ryw fath i'r narratif. Mae'n golygu bod yna bwyslais felly ar yr elfennau hynny sydd yn mynd yn groes i foesoldeb arferol, i reolau mwysol, i'r hyn fydda rwy'n y gyfrin ymddygiad parchus, yn ymddygiad gweddus ag ati. Ac mae yna bwyslais felly ar y cnawd, ar y corff, ac ar gamdrin a chamddefnyddio cyrff hefyd. Ac mae yna bwyslais hefyd ar y camddealltwriaeth rhwng pobl ac ar fethu a deall effeithiau trais ar bobl. Mae yna sôn am fynd i'r seilan byth a hefyd, heb feddwl, heb ystyriaeth gan y gymdeithas honno i'r ffactorau sydd yn gyrru pobl i fod yn methu ac ymdopi a'u hamgylchiadau. Felly mae'r rhai o'r dyfyniadau ar y sgrin yma yn ategu y pwyslais yma sydd yn y nofel rhwng cnawd, y cnawdolrwydd a'r noson ola Leuad. Hwyl T.V. Edwards, mewn cyhoeddiad yr enw'r pentre gwyn i gwmderu, yn sôn bod y cnawd yn rhemp yn y pentre. Yn y gyfrol yna, mae'n dangos i ni y datblygiad sydd wedi bod yn y meddylfryd Cymraeg o ran y ffordd o drin pobl. A'r pentre gwyn oedd arfer bod mewn llenyddiaeth Gymraeg yn lloches, yn lle saff, yn lle oedd magu plant yn rhywbeth oedd yn cael ei dyrchafu fel ffordd i'r genedl ddatblygu i fod yn barchus ac yn weddus felly. Ac wedyn, da ni'n gweld erbyn pentrefi Un Nos Ola Leuad ac yn diweddarach yn y 19th ganrif, mwy o ddiddordeb mewn camddygiad, mewn darlunio, mwy gonest efallai o'r drwg a'r da mewn llenyddiaeth. John Rowlands unwaith eto tro yma yn ysgrifar y nofel yn deud bod Un Nos Ola Leuad yn fyd sy'n llawn o bobl yn cael ei rheoli gan ei greddfau, ac o ganlyniad mae creulondeb a rhyw a gwallgofrwydd yn rhan feunyddiol o fywyd. Felly pethau bob dydd, felly, trach na pethau eithriadol anarferol. Pobl yn cael ei rheoli gan ei greddfau. Mae hynny'n ddiddorol yn dydy. Hynny fel tas yna ddim filter, fel sa ddim stop sydd yn gwneud i'r cymeriadau yma gwestiynu, a ddyle bod nhw'n wneud hyn neu beidio, bod nhw'n fwy cyntefig os rhywbeth. Ac ydy hynny yn mynd â ni nôl at y lleiad hefyd tybed. Y syniad yna o'r cysylltiad cyntefig yn ein chwedloniaeth ni ynglyn â yr elfen sinister, yr elfen dywyll o'r seici a'r goleuni'r lleiad, a bod yna rhyw fath o gysylltiad bron emosiynol rhwng y lleiad a theimladau a'r seici dynol. Mae yna elfen o hynny'n sicr yma yn Un Nos Ola Leuad. Felly, beth sy'n llawn o pobl yn cael eu rheoli gan eu greddfau? Nawr, beth sydd fel arfer yn rheoli pobl ydy'r teimlad o gyfrifoldeb ynde, o deimlo bod nhw'n rhan o gymdeithas lle mae pobl yn parchu gilydd ac yn parchu rheolau y gymdeithas honno. Nawr, bod yna gapel ag eglwys yn y pentre yma, ychydig iawn o ddylanwad sydd gan grefydd a'r ymddygiad unigolion yma. Mae crefydd bron fel ofergoeliaeth yma yn hytrach nag fel set o reolau neu o ganllawiau ynglyn â sut i fyw. Yn yr un ffordd, fydda rwy'n yn gallu dweud mae'r ysgol di'r lle arall, fysa rwy'n yn dysgu cyfrifoldebau ac yn dysgu moesoldeb. Ond da ni wedi gweld o'r tudalennau cyntaf
nid dyna sy'n cael ei ddysgu yn yr ysgol yma, ond yn hytrach ofn yr athro a'i wallgofrwydd ei hun yn methu rheoli ei hun yn y ffordd mae'n trin y plant. Felly mae yna gryn dipyn o hunllef a dweud y gwir yn does yn yr Un Nos Ola Leuad. Golwg hunllefus ar y pentre yma sydd heb drefn na sefydlogrwydd chwaith. Ond eto, cofiwch am yr elfen yna o blentyndod ac ddiniweidrwydd sy'n dod i'r meddwl gyda'r teitl Un Nos Ola Leuad hefyd. Mae yna lawer o hwyl, direidi a doniolwch yn y ffordd mae'r bobl a'i helyntion yn cael ei dweud, sydd yn golygu bod yna rhyw densiwn creadigol diddorol iawn yn digwydd yn y nofel yma. Da chi'n brawychu ac yn ffieiddio ac yn teimlo tysturi mawr dros y cymeriadau, ond eto maen nhw hefyd rhywsut yn hudolus yn eich denu chi, ac mae'r grym, a'r egni sydd i'r dweud, dwi'n meddwl, yn gyfrifol i raddau helaeth am hynny. Iawn, felly beth da ni wedi wneud dros yn ystod y cyflwyniad yma, di edrych yn bennaf ar ddau beth ynglyn â'r nofel yma sy'n mynd i helpu chi gobeithio i feddwl am baratoi ar gyfer yr arholiad llafar. I ddechrau, da ni wedi meddwl am dechneg a strwythur y nofel yma, sylwi bod hon yn nofel sy'n torri rheolau llunio'n stori arferol mewn dwy ffordd yn bennaf. Yn gyntaf drwy chwalu'r syniad o amser ac o gronoleg daclus, stori sy'n symud o A i B, ac yn ail hefyd drwy gyflwyno i ni adroddwr mor anwadal, mor ansicr, nes nad ydyn ni hyd yn oed erbyn diwedd y nofel cweit yn siŵr beth oedd wedi digwydd a pryd a sut. Ond eto, drwy gyfrwng cyfres o olygfeydd, da ni yn teimlo bod ni wedi dod i adnabod y cymeriad yma. Ac nad ydyn ni falle wedi deall llunyn i stori fo yn daclus, mi ydyn ni wedi deall i hanfod mewn gwirionedd, oherwydd mae'r testun yma'n defnyddio'r Un Noson Ola Leuad yma fel dyfais i roi trefn ar y naratif, ond hefyd i daflu goleuni sydd efallai yn fwy gonest na goleuni'r hael. Daflu goleuni sydd yn galluogi ni i ddeall yr ymddygiad a'r ffordd mae pobl yn trin i gilydd ac effaith hynny wedyn ar y cymeriadau. Da ni bron yn gallu gweld achos ac effaith yr hyn sy'n digwydd i Ginny bach, yr hyn sy'n digwydd i'r adroddwr, yr hyn sydd yn digwydd i Now mwy. Mae modd i ni yn ein meddwl yn hunain, yn ein dychymyg yn hunain wrth i ni ddarllen, weld y cysylltiadau yna bod nhw'n chwilfryw drwy'r naratif. Felly, o safbwynt cynghorion i gloi ar baratoi ar gyfer arholiad llafar, mae yna ddigonedd i'w dweud am y nofel yma fel soniais i ar y dechrau. A peth pwysig ydy bod chi'n cymryd eich amser, bod chi'n pwyllo wrth wrando ar y cwestiynau ac wrth ffurfio eich ymatebion chi mwyn i chi ystyried yn llawn yr nodweddion, yr elfennau o'r nofel ydych chi eisiau sôn amdanyn nhw wrth ateb y cwestiynau. Bydd yr arholiwr yna i'ch annog chi drafod. Maen nhw eisiau clywed trafodaeth fywiog ddiddorol rhwng pobl sy'n adnabod y nofel yn dda, ac felly bydden nhw am i chi gymryd amser i rhoi eich atebion yn llawn. Mae hynny'n golygu, mae rhoi ateb llawn yn golygu cyfeirio at enghreifftiau penodol, a gobeithio bod fi wedi dangos enghreifftiau i chi heddiw o'r ffordd y gallwch chi wneud hynny drwy drafod cymeriadau penodol iawn, drwy edrych yn fanwl ar strwythur y naratif ac yn y blaen. Bydda ambell dyfyniad yn ddefnyddiol, neu hyd yn oed ambell ddyfyniad gan feirniad llenyddol, bydda hynny hefyd yn siŵr o wneud argraff dda ar yr arholwr. Cofiwch gymharu â nofelau neu straeon eraill, fel wnaethon ni'n gynharach gyda strwythur y naratif neu gyda llais yr adroddwr ac yn y blaen. Tynnwch ar y wybodaeth sydd ganddo chi, wybodaeth helaeth iawn sydd ganddo chi erbyn hyn ar lenyddiaeth Gymraeg. Felly o ran technegau allwch chi wneud hynny, ond hefyd allwch chi gymharu o ran ymdriniaeth a themau, a mae blasu ar enghraifft ag Un Nos Ola Leuad yn gwneud cymheiriaid hynod o ddefnyddiol, oherwydd maen nhw'n sôn am iechyd meddwl ac am effaith amgylchiadau teuluol ar feddwl unigolion wrth iddyn nhw wynebu heriau bywyd. Mae adolygu yn broses o
wirio nodiadau o ddarllen ac ail ddarllen, ac erbyn hyn byddwch chi siŵr o fod mewn lle lle ydych chi'n teimlo bod chi'n nabod y nofel yn dda, a bod mae'n mynd i fod yn fater o wneud ymarferion i adalw, i gofio nôl yr elfennau pwysig yn ei. Felly, lluniwch eich rhestrau neu fapio meddwl mwyn eich helpu chi i grwpio ac i adnabod themau, cymeriadau, digwyddiadau, technegau ac yn y blaen. Ac y benaf oll, gobeithio gewch chi'r cyfle i fynegu'ch barn ac i fwynhau cael y cyfle i wneud hynny, i fod yn cwmni pobl sydd yn rhannu'r un diddordeb â chi mewn llenyddiaeth ac mewn trafod llenyddiaeth, a mi fydd ar arholwg fel soniais i am glywed ganddo chi ac am glywed eich barn chi ar y nofel arbennig hon. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno heddiw. Gobeithio bod y cyflwyniad wedi bod yn ddefnyddiol i chi wrth feddwl am baratoi ar gyfer yr arholiad llafar, a byddai croeso i unrhyw un gysylltu â mi ym Mhrifysgol Caerdydd petai nhw am gael unrhyw wybodaeth bellach. Diolch yn fawr iawn i chi.